Sæl veru og velkomin á smásmíðaverkstæðið. Þá komið að loka kaflanum í þessari smíði á jólahúsinu, skólastofu jólanesana. Við erum eftir að mála þakið og svo svona ýmis frágangur og fíniseringar eftir sem við ætlum í núna. Þannig við getum fara að koma þessu upp í hillu. Við byrjum að því að mála þakið með brúnum akríl, þynnum hann svolítið með vatni til að mýkja litinn og rennur hann betur. Svo að gera að dúpa með penslunum svona vel inn á milli þannig að sjáist ekki hvítan pappan og þetta þekki vel. En þetta má þetta ekki líta út eins og nýmálað þannig að við búum til smá veðrun í þetta með labþunnum svörtum lit sem við berum svona í samskipti og kverkar eins og við sjáum hér. Þessu næst fáum við okkur hvítan akril í pensilinn. Notum óþyntan lit og grófan pensil eða busta. Setjum mjög lítinn lit fremst í pensilinn og þurrbustum upp með þakskífunum. Strúkum bara upp, ekki niður á við. Svo til að fá meiri rímeffekt þá spreyja ég yfir þakið með límspreyi og strái svo yfir þetta glimmer, bara hvítum glimmer. Þau eru ýmis smáatriðin sem þarf að huga að því að þau skipta ég máli í þessu og hérna ég að búa upp til gólflista svona til að fela samskipti og láta þetta líta betur út en ég var búinn að minnast á það ég ætla að hafa jólatré í stofinni og ég ætla að hafa jólaseríu, ljósaseríu í trénu og til þess að koma vírnum burtu undir gólfið þá ætla ég að hækka það setja tappa undir hækka það nokkra millimetra þegar ég geri svona ljósaseríu þá nota ég bara svona venjulega stringseríu þetta líka kallað fairy lights þetta svona litlar LED-perur að koma með svona batteri í hulstri ég klippi það nú yfirleitt af af því ég tengi því eitthvað annað en Gallin við þessa seríur sá að bilið á milli perana alltof langt. Þannig að ég fiffa þetta svolítið til með því að stytta bilið, klippa það í sundur, stytti bilið og lóða það upp á nýtt. Hérna sjáum við hvernig ég klippi þetta. Rauðu punktanir hef endana mist langa. Þannig að þegar ég setja saman að þá lóningin ekki samhliða.
til að forðast samslátt. En svona lóðum við þetta, peru fyrir peru, svolítið þólum aðeins vinna. En þegar að serían orðin nógu löng, þá vefjum við henni utanum tréð, tillum henni bara með smá lími úr límbissunni. Og svo kem ég til með að nota tvær AA rafflugur til að lýsa það upp. En svo þarf við þetta að skreita tréð með jólakúlum og í það nota ég perlur. Ég hef sankað að mér smá safni af perlum, litlum perlum, bæði úr föndubúðum eða á netinu, þetta fá þetta víða. Og þetta sem sagt nota ég sem jólakúlur. Hérna ég með lítinn bekk eða borð sem að ég smíðaði og ætla að hafa þetta kerti þar. Sýndingur munið í fyrsta þættunum hvernig maður býr til kerti. Það ýmis frágangur eftir enn. Það að ganga frá köntum og jöðrum og notum spreki í það. Thank you.
Að lokum komið að að ganga frá rafmagninu, koma batteríhulstrinu fyrir á bakliðinni, bæði límdiða og skrúaði og reyna að koma vírunum snyrtilega fyrir. Ég tengdi saman vírana úr jólatrénu, kertinu og lömpunum. Þannig að maður splitta saman mínusvírunum og plusvírunum og svo setti ég hnapp á milli eða sem sagt í mínusvírin. Svo kom ég rofanu fyrir eins snirkilega og ég gat neðarlega á veggnum þar sem hann lítið áberandi. Og svo kom ég að ég að ganga frá vírum og líma þá undir gólfið. Hér búin að kveikja á ljósunum og það sem stingur í augun serían í jólatrénu. Hún einfaldlega allt og sterk. Þið sjáum hvernig hvað sérstaklega blái liturinn allt og sterkur. Þannig að ég þarf að deyfa seríuna aðeins. Og þá nota ég viðnám. Gott að eiga úrval af viðnámi. Nota hérna 56 kílóum sem ég lóða á vírin úr seríunni, mínusvírin. Þannig að viðnámið það dempar strauminn gegns og frá sem með einangrunar límbandi. Og sjáum við þetta allt annað. Gríðarlega mikil munur, sjáum við hérna fyrir og eftir.